Bekumbejembeje abathandi befashoni namahashe bekhuphisana ngefashoni ngethuba kubhiyozela iminyaka elishumi yasekwayo iBerlin November. Abanini bamahashe abaphuma kumaphondo ohlukeneyo nabo bebezise amahashe wabo kulomdyarho omkhulu kweli phondo. Abazimasi kulomsitho bakuvuyele ukuzola kwemozulu ngethuba lomdyarho ngoba kwiminyaka edlulileyo amahashe ebesoloko ebaleka emvuleni. Kumnandi uba lapha. So besiqhele nathi ubukela kakubi ngenxa yemvula ke. Fumaniseka namahashe awabona ufika emdaka. Ubona nzima nelakho xa lisiza hayi ngokubonakala kakuhle. Sentsho yonke into ihamba ngendlela. Siyayonwabela. Ndiziva kamnandi kakhulu ndinomdlo ngapha kokuqonda. Ngoba lentsusa sasisakubalekela ibhotile yebranti ngoku kwithemba loba sizawuphucuka. Inkosi. Umphathiso wesebe lezemidlalo uZiziko uthi uyakuvuyela kuba inxalenye yomdyarho wamahashe kwiphondo leMpuma Kapa. Well, I'm excited to be part of the 10th year. I've been here, I think, at the 7th anniversary. Little did I know that on the 10th anniversary we'll be here. They've made a very significant strides. When they started, if you look back, you can do on your archives. They were quite small. There were a few horses even then. The event has become not just a provincial event, it's become one of the national flagship events. Umphathiswa ukwathi unethemba lokuba uqoqosho lomasipala iBuffalo City luza kukhula ngakumbi ngenxa yeBerlin November. The race itself is not just sport, but it's an economy, very competitive. It's what I call high-end athletes. And it's important that the issue about ownership, not just jockeys, not just hotelier people who must, but it's important that it must have a meaning, the economy. And I think I look forward to get some update in terms of the economic impact to the economy of Buffalo City, as well as the hosting area of Berlin, because this ground and everything else, it must also improve through the economic impact. Ihashe liphumelele indawo yokuqala ngukonakelephi kwaye lona ibingumdyarho walo uGqeberha nanjengoko ngoku lithatha umhlala phansi. And it's a very great, I'm so happy. Le retirisha at a high note. Libonakalisa something about me, let me say. Retiring a horse standard, ne quality elikuyo. Ayikho lula lonto. Not everyone can do that. But now I do it and inshallah ndiyenza. Indlela lenze ngalo liyandonwabisa kakhulu. I-champion nangoku lena iyeke kakuhle ndonwabile njengosi. Osaziwayo baphume ngobuninzi babo imvumi zisonwabisa abathandi bomculo. Nangona amahashe engakhange abaleke emvuleni iye yana imvula emva komdyarho kodwa lonto ayikhange ibanqande abathandi bomculo ekuzonwabiseni. Kwindaba ze MPK TV ngulumka Bhekindawo eBerlin.